Lantur titiang nyaritayang. Inggih, né mangkin lanturang titiang raris nyaritayang manut ring indik daging carita puniki. Lampasang Setiawan mangkin. Oh iya, kawénten sios sané gumanti jaga pacang caritayang titiang. Wantah makadi kawéntenan Ida Sang Satiawan. Irika ring tengah alas. Rikanjekan pamargin Ida Sang Satiawan irika ring telenging buana. Ngrerehal jangan sesahi. Maka tatujon Ida Sang Satiawan ka telenganing wana, wantah Ida ngrereh punika bakal ajeng-ajengan. Wantah anggén ngamertanin. Oh iya, ja wénten sios, mungguing daging tatujon Ida ngrereh bakal ajengan. Pinaka anggén Ida ngamertanin angga. Mangda maurip nglantur. Maka tatujon Ida ngrereh bakal ajeng-ajengan, pinaka anggén lantaran Ida mrasidayang Ida maurip kapungkur wekas. Nénten lali ngajep ajeng. Sios ring punika, indik swadarman Ida Sang Satiawan. Tan mari taler Ida setata ngrastiti. Nunas pasuécan. Hyang Widi. Tan surud-surud taler Ida Sang Satyawan ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi nunas pasuécan Ida. Mangkin asung. Mapicakarta lugraha. Manut ring indik daging pangrastitin Ida Sang Satyawan punika. Nunas panugrahan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumugi astu mawit saking paican Ida, kapungkur wekas Ida mangda setata mangguhang karahajengan lan karahayuan. Tios mangkin critayang Inggih, Ratu Ida Dané, para pamiarsa sinareng sami. Nengakena mangkin titiang nyaritayang pidabdab Ida Sang Satyawan. Né mangkin nglantur malih baosang titiang. Ucap wénten Sang Rapati. Manut ring indik daging carita, sané jaga pacang baosang titiang. Yatuh kocap wénten Ida Sang Nata Ratu. Aswapati. Paramida. Boya kawénten sios, mungguing bisikan Ida Sang Prabu, wantah Ida mabisika Ida Sang Prabu Aswapati. Madué putri adiri. Kawéntenan Ida Sang Prabu Aswapati. Madué raris Ida Putri Asiki. Sawitri. Yén mungguing indik pesengan putrin Ida Sang Prabu Aswapati, nénten ja wénten sios. Wantah Ida mapesengan Ida Diah Sawitri. Rupannyané ayu nulung. Yén indik parupayan putrin Ida Sang Prabu, Sané mabiséka Ida Diah Sawitri, Déwa Ratu Agung. Ngayuang dahating listu ayu bisan. Sada sada Radén. Nyalantara. Yén tekung pangiang titiang raris putrin Ida Sang Prabu Aswapati, béh, Déwa Ratu Agung. Tan bina sakadi Ida Sang Hyang Ratih sané nyalantara. Madon tu. Ka bumi. Mawiwit sangkaning kalistuayuan Ida Diah Sawitri. Tan bina sakadi Ida Sang Hyang Ratih sané nyalantara. Tumedun iriki ring mercapada. Sing ngrungu matu manah. Kasmaran. Kadékar sanatar latek nglikang ayam-ayam labuh kapal. Déwa Ratu Agung, mawit sangkaning kalistuayuan Ida Diah Sawitri. Asing-asing sang sané ngantenang punika dadiannya teka metu raris manah utawi kayun kasmaran.